Uptown Kawash. Evile milongo mbali nane atuvatuloshiwa na shomonoli. Itetukaili dengwe nawa tulipo pepino Peace Garden Shabina. Oshoyo po pepine ko kofi no wimbi na valieta vakuta. Mamimi no kwata Uptown Kawash. Oinapo Favor Line Transporter. Etokana kwetu kafale kofi kola mwameme penoka text takadropuno na ngashivo monga stopora shanga penoka text takadropa uno na pa mwameme okelime uliko la Mr. Tua Feni po Uptown Kawash umanga Favor Line Transporter tekufuno na kujako nuno na kelitenge okondangwa etokana koe mwameme unene tuno na vafikola ke private school beteni dengongo di paife 24 hours 081 30 70 5894 Favor Line Transporter oshe number 1 no Uptown Kawash, the best of the best. No kwata epesa pota di koshwa nawa matuaishe tune place tomo dolopa jiwa gashitolesha ke plakata mwameme sedan ayo milongo ikihamano paki Pass 100 and mini pass is 80 bucks. Uptown Kawash. Oshe number 1 moshito porwa shanga yanangonda. The best of the best.